Leiset a hin gul jat mong mong hi ajat 3000 val lam aumin, hiche gul ho hi leiset gam chom chom in akimun, ahinlah leiset a gul kimuna lou gam New Zealand, Greenland, Iceland, Antarctica le Ireland hicheng gam a hin gul khatcha akimu pon ahi. Hiche gul jat chom chom ho hin ama ama a ahoina le ajat chomna anei cheh kit un, ale aneo dan, size, a color le agu jat chom chom jong anei cheh kit u ahi. Tunia hin vannoi a gul len pen a kihe ho lah a jat 10 tobang ana ve khom u hitin. Akhatna dingin Black Mamba kiti hi Africa gam a um gul gunei ho lah a alen pen ahin, ama hi a color jat chom chom in brown, green, olive le grey ti ho akihalin, ahinlah alhangpi a gah mitvet dingin avom lang kai thim in akilangin ahi. Asao dan hi alhangpi in feet 7 le inch 2 a kona feet 8 le inch 9 ti ho chan ho asao jouvin, ahin abang chu feet 13 chan lam lam a sao jong aum kit in ahi. Tuchan a hiche gul Black Mamba ho asao pen a kirecord doh chu ahile feet 14 le inch 11 apha jouvin ahi. Hiche gul hi asao maimai jong hilouvin, gul ho lah a agang pen le asuse pen jong ahi kit in ahi. Akithol hat dan hi gamlah ho a nidan kah khat sungin kilometer 20 chan akithol doh jouvin ahi. Hiche gul hi isuh lunghang seh seh jeh a mi attack abol ahipon, nahet lou kah a nahin chuh jeng thei dinmun hi kit ahi. Agu jong hat mama hi a, mihem khat achuh kha a minute 30 kah a khu akijen lou a ahile thina ato jeng thei kit ahi. Aneh ding amat a gancha dang ho ape ji tengle akam a hin apetchah den jin, agu chun na ahin toh toh kah a alha ji lou ahi. Gancha len ho ahi teng vangle nivei ho beh achuh a, agu alha khum ji angai kit in, achuti lou ahile khatvei agu alha khum a kona hi thi jou lou jong um ji ahi. Black Mamba gul anu ho khun atui athah tengle 20 cheng athah jiu ahin, lha ni lha thum cheng a-op kit jiu ahi. Anou akeo tengle api in anou ho chu avah a ahin sin angai tapon, anou ho chu amaho le amaho aneo a konin akivah uvin akivekol jeng un ahi. Hiche gul ho hi thing chunga kal thei ahi jeng vangun, alhangpi in tol lam ngen in aum nom un, ajeh chu tol lam a gancha neo neo ho neh ding achan uva akimat jiu ahi. Abanin anina dingin King Cobra hi Asia a dinga gul asao pen le aguhat pen khat chu ahi. King Cobra ho hin alol ahin phensah a ahung din tengle kichat aum dih jin, nasuh lunghang a ahile nahin bulu jeng ding ahi. Ajeh chu ama hin mihem toh kimaito ding ti ho hi aha peldoh nom pen ahin, hinlah nanoise bol a nasuh lunghang a ahile naneh khah ding tina hi jeng ahi. Asao dan hi feet 18 le inch 7 chan ho in asao jouvin, kg 9 chan ho agih jouvin ahi. King Cobra ho hi anu sangin achal ho asao join, alen join, hiche hi gul chilhah ho lah a dinga kikhat tah khat chu ahi. Hiche gul ho hi apen a kona athi chan geiya khang khang jeng kit hi nalai ahin, King Cobra gu hat dan khu mihem khat achuh jouva akijen pai lou a ahile 15 minutes kah sunga thi jeng thei ahi. Agu hat dan kit khat chu ahile mi khatvei achuh a agu hung doh jat khun mihem 20 chan atha jouva agu khun chomlou kah a thina alhut jeng thei ahi. King Cobra ho hi Southern China, Southeast Asia le India gam phaicham ho le rainforest mun ho a kihamu dihset ahi. Ama hin gul dang ho jong ane in, ganhing dang dang ukeng, thangkip ti ho jong ane ahi. Vietnam a khun hiche gul ho hi phaten avengbit un, King Cobra Conservancy kiti organization ho bang khun hiche King Cobra gul jat ho amanna lou dinga phatea avetkol u ahi. Abanin athumna dingin reticulate python hi gul len mama jeng khat ahi kit in, hiche python ho alen pen record kiboldoh chu feet 28 le inch 5 in asao jouvin, kg 145 chan a agih jouvin ahi. Hiche gul ho jong hi kichat um tah ahi vangin, isuh loh da a, isuh lunghang lou a ahile mihem abulu pon ahi. Hiche python ho hi alhangpi in feet 16 chan ho in asao jouvin, avun khu gul dang ho a sangin avet hoi in, hijeh khun kivei mi hon tha a avun khu kijoh dingin aha tup lheh un ahi. Hiche gul hin alu lam a hin ahom neo khat anei in, hiche a kona khun asat adap ima ho ahe thei in, chujongle gancha dang nam jah theina sense hoitah jong anei kit in ahi. Hiche gulpi ho hi kum 20 chan ahing jouvin, apen a kona kum 2 jou le apilhinga nao nei thei ahi jitan ahi. Alen aneo dungjuiyin anu ho khun twi athah tenguleh twi 80 chan lam atha jiuvin, ni 80 a kona ni 90 chan sung ho hi a-op kit jiu ahi. Hiche python ho hi mun chom chom, environment chom chom in jong ahing theiyun, gul dang ho bangin alhatna thei mun ti ho aum chom behseh pon ahi. Reticulate python lah a asao pen chu Kansas khopia kikoi Medusa tia kiminsah chu ahin, Guinness World Record dungjuiyin 2011 kum chan a chun feet 25 chan asao jouvin, kg 158 val agih jouvin ahi. Hiche gul hin ama sao dan hop li a hop khat ti gancha ho jong aval lhum thei in, chuti ahileh ama gih dan toh kibang gamsa ho jong aval lhum thei ding tina ahi. Abanin alina dingin Burmese python hi South Asia a um gulpi lentah khat ahin, feet 25 chan asao jouvin, kg 90 chan agih jouvin ahi. Hiche gul ho hin aneo lai u phat atamjo thingchung ngen in amangun, ahung letdoh tengleh tol lamin ahung kumlha jiuvin ahi. Burmese python hi twi jap them tah jong ahin, twi noi in nidan keh khat kah sung lam chan jong aum thei in ahi. Ama hin alhangpi in vacha ho le sa neo neo ho ane in akivah in, hinlah alen lang jep ho vang khun kelcha, vohcha, sakhi ti ho ahilouleh ole ho kisan jong aneu in ahi. Ama hi akhomuna lhasam tah gul ahin, ahivangin akha lhang a khun heat sensor le chemical receptor anei kit in, hiche a kon a khun aneh ding sa le nga ho chu hoiya um a iti ham ti ahe thei in ahi. Burmese python ho hi achanga lha gul ahiuvin, alhangpi a akimat phat lai ho bou le khun akiha mu jin ahi. Burmese python ho hin atwi 100 chan lam atha jiun, lha ni lha thum cheng a-op jiuvin ahi. Ama hi non-venomous ti chu agunei gul ahilou vangin, athahatna jeh ahin, agunei gul ho sangin aneh ding sa athat gang jo in ahi. Abanin angana dingin Titanoboa kiti hi amasa jong chun themkhat in asei tauvin, hiche gulpi hi leiset a gul ana um ho lah a alen pen a kihe ahi. Ama hi achesa kum 60 million lama chu ana um ahitan, dinosaur ho toh ana man phat u hi hung kibang thim thim ding tina ahi. Agul fossil ho a kona kimu danin ama hi feet 42 chan vel a sao a, kg 1133 chan ho gih jou ahi. Agul gukeu ho chu Colombia a song meihol alainau mun khat a hi ana mudoh u ahin, scientist ho tahsan danin hiche phat lai a chu ama hi gamsa dang ne a kivah predator ho lah a achungnung pen tulai a giant anaconda kiti ho tobang hiding ahi tin asei un ahi. Titanoboa hi alhangpi a twi lah ngen a cheng a nga len tahtah ho le ole len tahtah ho chule sumkong len tahtah ho aneh a kihinso ahi. Hiche gul alet dan a kona scientist hon ahetdoh kit khat u chu ahile, gul lui lai climate chu tu khang sanga jong hi sacheh jo ding ahi ti hi atahsan u ahi. Abanin agupna dingin Eastern Diamondback Rattlesnake kiti hi North America gamsunga dinga gul gunei ho lah a kichat um pen khat chu ahi. 1964 kum chun hiche gul ho hi khat ana mandoh un, asao dan feet 7 ho apha jouvin, kg 15 chanin agih jouvin, rattlesnake chilhah ho lah a dinga len mongmong ahitan ahi. Agu mongmong jong gul dang ho asangin ahat jo deh in, agu ahin kapdohna ji aha aninga asao khat hung kehdoh pen jong khu inch 1 lamin asao jouvin ahi. Khatvei mi achuhna a agu umjat khun mipi lhingsa thum val athana thei anei kit ahin, hijongle hiche gul ho hin mihem akicha in ama kivenna ding bou a mi abulu ji ahi. Abanin asagina dingin African rock python kiti ho hi vannoiya gul len pen loi lah in ajao kit in feet 20 chanin akhang thei in ahi. 1958 kum chun hiche python ho hi khat ana man kit un, asungin feet 4 le inch 9 a sao juvenile Nile vadunga ole ho khat ana val lhum chutoh amudoh thauvin ahi. Hiche gul ho hi Africa a neldi gam toh kinai gam lama kho um u ahin, sakhi, ngalchang chule sa dangdang ho amatna aneh ji ahi. Hiche gul ho hin mihem jong abulu a aneh ji ti ho akihe japjap jin, hinlah chutia mihem aha neh chu hidih kit lou ahi. Alhangpi in ama hin atwi athah ding teng songko, leiko chule munthip lah ho ahol jin, tui 100 cheng atha jin ahi. Hiche gul ho hi mangthah dingin um nai hih jongle, agam a sakap, gamlen chule agam kisuhsetna ho jeh a kon ahin, ajat alhom deu deu tan ahi. Abanin agitna dingin Amethystine Scrub Python kiti hi Papua New Guinea, Australia le Indonesia gam ho a kimu ahin, agul hi aneo lai le thing chungin akhosa in, ahung let deu deu teng le gammang lah, vadung lah chule pat lah ti ho in ahung khosa kit in ahi. Hiche gul ho hi feet 16 chan in asao jouvin, alen tahtah abang chu feet 28 chan lam jong aum e tin report abang a chun akimu in ahi. Hiche gul ho jong hi achal sangin anu agih jo kit in, alhangpi a kg 15 a kona kg 30 chan ho gih jou ahin, hijongle alen dehset ho vang kg 90 chan gih jong aum jouvin ahi. Amaho hi jucha, bah, thangkip chule sa dangdang ho a kivah uva kihinso u ahi. Jan teng le alu a heat sensing pits um pen khu amang un, neh ding akihol jiuvin. Aneh ding gancha ho chu amat phat a aum um chu atahsa a hi ajil chah den a, ahai lel a, athi tokah a ajil chah uva aval lhum paipai jiu ahi. Abanin akona dingin Green Anaconda kiti hi tutua vannoiya gul ho lah a agih pen ahitan ahi. Agih dan mongmong hi kg 227 chan lam apha jouvin, feet 27 le inch 8 lam chan in asao jouvin ahi. Achung langa ihin seiu reticulate python chu Green Anaconda sanga hi asao joh vangin, anaconda hi avun jong asa jo in, gih jong agih jo in ahi. Green Anaconda ho hi South America le Trinidad gam in aum in, alhangpi in vadung alun dan ol ho le pat lah ho in aum nom in ahi. Ama hi amit le anah akui hom aluchung lama aum jeh hin, twi noiya atahsa dang sese alhumsah in, nomtah in ahai in, aneh ding sa le nga mat dingin akichan thei in ahi. Ama hin gancha len tahtah ho jong aman jin, sakhi, sumkong, satui lut len tahtah ho le sa dangdang jong aman jin ahi. Hiche gulpi ho jong hin asa thasa ho khu ahingin ane ji pouvin, aneh masang le ajel chah in athat masa jin ahi. Abanin asomna dingin Boa constrictor kiti hi gul lah a dinga jong avouso hoi pen le gul len loi tah khat ahi kit in, aumna gam dungjuiyin ama hi red, green, yellow, chule asan thip ti ho in aum in ahi. Asao lam hi feet 13 chan ho in asao jouvin, kg 45 chan ho in agih jouvin ahi. Hiche gul ho hi gul dang bang lou tah in akoi lele in akithol pon, adang ho sangin jang deuh in akithol in ahi. Aneh ding gancha amat teng le atahsa in aveichah kheh jin, athat masa kit jin, sa jat chom chom, vohcha jong, julei, jucha chule vacha ti ho jong ane in ahi. Akam jong nasatah a kijung thei ahi jeh in ama sanga len gamsa ho jong nomtah in aval lhum thei in ahi. Sa khat tou amat a aneh jou teng le asunga ajun lhahna dingin nikho gup tobang ala in, anou anei teng jongle khatvei in 60 cheng anei jin ahi. Hiche gul hi twi jap them tah ahi vangin, vadung pam le gamgol a ho in aum nom in, avun avet hoina jeh ahin, gamleng mi ho mit ala lheh jengin, joh dingin ana ha tha lheh un ahi. Ahinla tulang ahin hiche gul ho hi phaten achingtup un, achi amanna lou dingin avetup gam tauvin ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video hoi isah uleh like, share ana bol utin, video kit a kimu kit dingin nabon un, stay safe and stay blessed.